Установка государственного флага с высотой флагштока 20 метров и размером полотнища в 32 квадратных метра — это часть проекта «Масштабные флаги в городах Абхазии». Стартовав в 2009 году, акция шествует по республике, оставляя за собой главный символ независимости — государственный флаг. На данный момент масштабы проекта уже вышли за пределы городов. Теперь при выборе места установки флага представители компании «Аквафон» руководствуются его исторической значимостью. Иахьа Ануа рхәы ишьҭаҳхуеит, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ, шьала икәабо ҳзыхӡыӡаауа ҳаԥсуа бираҟ. Ас еиԥш иҟоу абираҟқәа амобилтә еилазаара «Аквафон» абзоурала ишьақәыргылоуп Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҿы. Иара убас аҳәынҭқарра асимволика автор Валери Гамгиа иҳаҭгәын Кәтол ақыҭаҿы. Ааигәа абираҟ шьақәыргылан Ешыра. Аӡәгьы изыҳәа еилыркаара аҭахым ҳәа сгәы иаанагоит изалхыз Ешыреи Ануа рхәи. Арҭ аҭыԥқәа ҳҭоурых ҿыц аҿы даара акрызҵазкуа аҭыԥ ааныркылоит. Ануарху. Название этой небольшой горы в Очамчырском районе не сходило с новостных лент во время Отечественной войны народа Абхазии. Стратегическая высота Восточного фронта, она неоднократно становилась местом ожесточённых боёв. Здесь сложили головы лучшие сыны Апсны. Теперь на Ануарху гордо развевается государственный флаг независимой и свободной Республики Абхазия. Чести поднять знамя были удостоены ветераны Отечественной войны народа Абхазии, участники боёв на стратегической высоте Ануарху. Отныне со всех прилегающих к селу территорий можно любоваться вздымающимся вверх бело-зелёным знаменем свободы и независимости абхазского народа. В торжественной церемонии по случаю водружения флага приняли участие руководство республики и района, ветераны войны и жители села. Сара Мраҭашәаратәи афронт аҿы сыҟан Гәымсҭа. Убра Гагратәи афронт, убра ҳазегьы ҳазҿлымҳан, абрахь иҟоузеи, ишԥацо ҳәа. Абри Ешыра аладатәи, аҩадатәи ҳәа шырҳәоз ателехәаԥшрала есымша абри адунеи зехьынџьара, нас, ажәабжь шцоз, абри аибашьра шымҩаԥысуаз, абас, Ануарху лабра, Ануарху лабра рҳәон Мрагылахьтәи афронт ахь. Ҳгәы иҭазароуп, иаҳдыруазароуп, ҳара ҳҳәынҭқар мариала иҳазкамшәаӡеит, ари ԥхӡыла, џьабаала, шьала, ҳабдуцәа, рабдуцәа рҟынтәи иааго ҳәынҭқарроуп, убри ҳахьчароуп. Ари Ануа рхәы ҳхала ҳакәым, Тамшьаа ҳзыҳәан акәым, ҳаԥсадгьыл азыҳәан, зегь ҳзыҳәан абас иманшәало ҳбираҟ, абри ныҳәа дуӡӡан иаҳзаҟаҵо зегьы ҭоуп ҳәа шәасҳәон. Глава Очамчырского районного собрания Вячеслав Кукускир призвал присутствовавших на церемонии представителей молодёжных организаций республики и учащихся Тамышской средней школы чтить память погибших, брать пример с истинных героев. Ишәхашәмыршҭын, еснагь аҵара шәҵома, аус жәуама, шәхы мҩаԥыжәгома, аус ҭынч шәтәома, гәаҟрак ҟамларгьы ҟалаӡом, аха агәырӷьара ҟаӡома, есқьынгьы ҳара ҳахнамԥаат аԥсҭазаара, иага бзиа ҳҟаларгьы, ҳара иаҳуалуп иахьатәи ҳаԥсҭазаара, уаҵәтәи ҳгәыӷрақәа зыдаҳҳәало, зыбзоуроу, зымшала ҳаԥсы ҭоу, зымшала ԥхьаҟа ҳцандаз ҳәа ҳазыҟоу. Тамыш, орошённый кровью бойцов, защитников Абхазии, навсегда вошёл в историю как место самых ожесточённых боёв. Тамыш и Ануарху символизируют самый сложный этап борьбы за свободу и независимость Апсны. Установка государственного флага — это событие для местных жителей, подчёркивает глава администрации села Тамыш. На канун Нового года, конец 14-го года, для села Тамыша большой праздник, мы считаем, самый большой праздник из всех праздников послевоенные годы. Это первый праздник был открытие памятника, второй праздник, что именно флаг воздвинули в Ануарху. В Ануарху происходило, такие моменты были, когда Ануарху горело полностью. Здесь каждый шаг, каждый сантиметр кровью искупан. Государственный флаг страны — предмет национальной гордости. Почтительное отношение к символам государственной власти — это показатель уважения к своей стране, понимают в компании «Аквафон». Реющие полосы абхазского флага над легендарной Ануарху — символ народной победы и память о погибших героях, добавляют ветераны. Асҭанда Арӡынба, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.